A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei jiu-baang doic. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei borqv jienv dongh mbuo duqv caux jienv lomh nzoih ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Norm-norm leiz-baaix hmz mbuo muangx Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Naaiv caamx mbuo yiem ndau wuov Ko^lo^si. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc hnoi jiex hnoi maaih baengh orn. Maiv gunv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Mbuo yaac hiuv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo ndaangc mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Janx zuqc naaiv caamx lungh ndiev maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc za'gengh jouh Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev benx seix hnyouv nyei sic, benx dongh hnangv Ziouv Yesu gorngv taux setv mueiz nyei hnoi taux fatv. Maiv gunv maaih mborqv jaax, maaih ndau wuov hoic maengc nyei jauv, maaih wuom yiemx, maaih duih domh mbiungc, maaih ndau dongz. Naaiv deix yietc zungv se hoic maengc nyei jauv, yaac maaih jaav leiz camv jienv mingh camv jienv daaih, cingx daaih bun mbuo oix zuqc laanh daux gaux weic laanh, cingx daaih bun mbuo oix zuqc zanc-zanc jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nqaeqv jienv fai bun Giduc mienh haih souv wuonv taux setv mueiz nyei hnoi. Mienh muoz-doic, Yesu gorngv taux setv mueiz nyei hnoi za'gengh maaih naaiv deix jauv cuotv daaih. Yiem Matv^taai 24 zaang. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, qiemx zuqc Tin-Hungh gunv dorh mbuo nyei maengc. Mienh nyei hnyouv yaac zaamv jienv mingh, yaac maiv kangv oix sienx Tin-Hungh, yaac ngaengc Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv za'gengh benx hnangv setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix muangx zunh doz nyei waac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz gunv naaiv lungh ndiev maanc muotc nyei Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen gunv zoux gunv waaic jienv mingh, gunv zoux gunv leih go yaac zitc zuiz Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh. Lungh ndiev yaac goiv yienc jienv mingh, hnangv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei tov Ziouv korv-lienh, tengx dongh sienx kaux meih nyei mienh haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, sienx dingc, maiv mbungh mbienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh yiem ih hnoi, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yaac dorh yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc haih nitv fatv, haih gan longx Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac. Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx yiem ih hnoi yie mbuo jangx taux dongh siouc kouv nyei mienh muoz, zuqc ging-borqc, zuqc hoic, buangh zuqc wuom yiemx, buangh zuqc ndau dongz, buangh zuqc mborqv jaax nyei jauv, deic-bung maiv taaih-baengh, maaih hoic maengc nyei jauv camv haic yiem naaiv baamh gen. Camv dauh oix zuqc guangc maengc, guangc muoz-doic, guangc biauv zong, guangc liangx-ndeic, guangc nzengc nyungc-nyungc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh bangc naaiv kang jauv, bangc naaiv deix ziangh hoc, bun mienh haih lorz Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo zuqc guangc baamh gen nyei ga'naaiv, guangc nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, mv baac bun ninh mbuo maiv guangc Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun ninh mbuo lorz kaux yaac bangc Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo yiem naaiv duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Fih hnangv nyei yaac daux gaux, tov Ziouv korv-lienh longc yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei nzuih, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih zunh doz njaaux naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih, bun joux-joux waac yiem Tin-Hungh daaih, buangv nzengc Ziouv nyei hatc maaz, buangv nzengc Ziouv oix njaaux nyei waac bun taux muangx nyei mienh muoz, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm ndorngx, haaix norm jiu-baang, bun ninh mbuo haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo haiz Ziouv hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, caux ninh mbuo dongh yiem, njoux ninh mbuo dongh maiv sienx nyei haiz liuz naaiv kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx muangx nyei caux zunh doz nyei mienh lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux, sou wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei zunh doz waac yiem Ko^lo^si da'3 zaang da'5 mingh taux 11 yiemc. Ko^lo^si da'3 zaang da'5 mingh taux 11 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi caux jienv lomh nzoih doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, maiv benx haaix nyungc oc, mienh muoz-doic. Gunv longc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Oix zuqc guangc buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei, hnyouv hanc sieqv hanc dorn nyei, hnyouv oix zoux nyei orqv sic, caux mauv ga'naaiv nyei. Mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Laaix naaiv deix sic Tin-Hungh oix bun maiv muangx ninh nyei waac wuov deix zuqc ninh nouz jienv. Zinh ndaangc meih mbuo yaac hnangv naaiv nor zoux, dongh meih mbuo bun naaiv nyungc sic gunv meih mbuo wuov zanc. Mv baac ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic. Maiv dungx nouz mienh, qiex jiez, nzorng mienh. Maiv dungx gorngv doqc mienh fai longc meih mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc waac-cou. Laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic, aengx duqv siang-maengc. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic bun meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Hnangv naaic, Janx caux Yiutai Mienh fih hnangv nyei maiv ganh nyungc. Jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei, maiv gan janx-gikc nyei leiz fai yiem lomc nyei mienh, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv maiv ganh nyungc. Mv baac Giduc se yietc zungv yaac yiem yietc zungv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuox mbuo nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz nyei hoc-dauh gorngv, Zien zoix yungz daaih nyei maengc. Zien zoix yungz daaih nyei maengc. Meih za'gengh benx zien zoix yungz daaih nyei fai? Zien zoix yungz daaih nyei maengc se hnangv haaix nor? Bun mbuo lomh nzoih caux jienv zaah mangc. Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, zoix yungz daaih nyei mienh hnangv cingx duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv zien zoix yungz daaih nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yiem naaiv Ko^lo^si da'3 zaang da'5 mingh taux 11 yiemc mbuox mbuo gorngv, zien zoix yungz daaih nyei maengc da'yietv oix zuqc mietc nzengc loz-maengc. Zien zoix yungz daaih nyei maengc da'yietv oix zuqc mietc nzengc loz-maengc. Da'nyeic oix zuqc guangc nzengc loz-maengc. Da'faam oix zuqc zuqv jienv siang-ziangh maengc. Zuqv jienv siang-ziangh maengc. Naaiv se zien zoix yungz daaih nyei maengc. Mbuo nzuonx daaih mangc gaax, da'yietv hnangv haaix nor haih mietc nzengc loz-maengc. Ko^lo^si da'3 zaang yiem da'5 mingh taux da'9, bun mbuo taux bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx. Weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, zien ziangh maengc nyei mienh oix zuqc da'yietv mietc nzengc loz-maengc. Loz-maengc nyei jauv se haaix nyungc? Haaix nyungc se benx loz-maengc? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv loz-maengc se sin zaangc hanc nyei nyungc-nyungc waaic sic. Naaiv benx longc jienv da'yietv se sin zaangc hanc nyei nyungc-nyungc sic se benx loz-maengc. Mienh muoz-doic, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh maaih hanc nyei jauv, maaih sin zaangc hanc nyei jauv, weic zuqc zuiz gunv jienv bun mbuo maaih hnyouv hanc zoux nyei jauv ei zuiz. Mv baac se gorngv hanc nyei jauv, longx nyei jauv corc maaih nyei, mv baac hanc nyei jauv nzengc camv, bun mbuo nyei sin zaangc hanc nyei nyungc-nyungc waaic sic gauh camv. Mienh muoz-doic aac, hnyouv hanc nyei, sin zaangc hanc nyei benx longx nyei jauv se maaih nyei mv baac zoqc, mv baac nzengc camv se waaic nyei sic hnangv. Sin zaangc hanc nyei nyungc-nyungc waaic sic hnangv haaix nyungc? Ging-Sou gorngv buangh liouh nyei jauv, naaiv se waaic sic zeiz nyei fai? Oix zuqc guangc buangh liouh nyei sic. Maiv cing-nzengc nyei, haaix nyungc maiv cing-nzengc? Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc zoux bun mbuo maiv cing-nzengc. hnyouv hanc sieqv hanc dorn, zeiz nyei fai? Hnyouv oix zoux orqv sic. Naaiv deix yietc zungv se hanc nyei jauv, benx sin zaangc hanc nyei jauv. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh, bun mbuo mietc nzengc naaiv deix loz-maengc. Maiv daan sin hanc nyei jauv hnangv, mv baac aengx gorngv taux m'zing hanc nyei jauv. M'zing hanc nyei jauv se haaix nyungc? Hnyouv oix zoux orqv sic, hnyouv hanc, oix zoux orqv sic caux mauv ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mauv ga'naaiv nyei jauv, mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx. Mauv ga'naaiv nyei zuiz se weic zuqc benx hnangv sin m'zing hanc nyei jauv. Mbuo buatc liuz mbuo mueic jieqv, mbuo buatc liuz mbuo mauv, naaic se sin hanc, se m'zing hanc nyei jauv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo m'zing buatc liuz hanc daaih, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh yaac maaih nyei, zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Weic naaiv, baaix miuc-fangx se zitc zuiz. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih hnyouv mauv ga'naaiv nyei jauv, haih zoux bun mbuo hnangv maaih miuc-fangx yiem mbuo nyei maengc, dongh hoic jienv mbuo. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh nouz zoux waaic sic nyei mienh. Laaix naaiv deix sic Tin-Hungh oix bun maiv muangx ninh nyei waac wuov deix zuqc ninh nouz jienv. Zuqc ninh nouz jienv eix leiz haaix nor? Se gorngv corc zoux jienv naaic deix jauv mingh, Tin-Hungh maiv haih guangc zuiz, corc nouz jienv nyei. Eix leiz mbuo zoux nyei naaic deix jauv, se gorngv mbuo sienx liuz Yesu zien zoix yungz daaih nyei mienh corc maiv mietc nzengc loz-maengc, corc zoux sin zaangc hanc nyei jauv, corc m'zing hanc nyei jauv, corc zoux naaic deix jauv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv Tin-Hungh oix maiv muangx ninh mbuo nyei waac, fai Tin-Hungh oix hnangv nor nouz. Ging-Sou gorngv zinh ndaangc meih mbuo yaac hnangv naaic nor zoux, dongh meih mbuo bun naaiv nyungc sic gunv meih mbuo wuov zanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaic se zinh ndaangc. Naaic horpc zuqc benx zinh ndaangc nyei maengc. Ih zanc maiv zeiz aqv. Naaic horpc zuqc benx jiex daaih nyei maengc. Weic naaiv se gorngv ih hnoi meih zoix yungz daaih, ih hnoi meih gorngv meih benx Giduc mienh, meih sienx Yesu zoix yungz daaih nyei mienh nor, ih hnoi fai ih zanc horpc zuqc bun naaic deix jauv haaix nor mietc nzengc mingh aqv. Horpc zuqc bun naaic deix jauv benx jiex daaih nyei jauv, benx loz-maengc mi'aqv. Weic naaiv yietc zungv sic se gorngv haih benx loz-maengc dongh ndaangc mbuo sienx Yesu, se gorngv mbuo maaih deix jauv zoux deix jauv, taux mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc Tin-Hungh guangc zuiz bun mi'aqv, mietc nzengc mi'aqv. Weic naaiv ih zanc horpc zuqc maaih siang-ziangh maengc, oix zuqc benx loz-maengc nyei jauv mi'aqv. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu, mbuo corc zoux jienv naaic deix jauv nor, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nouz jienv. Tin-Hungh nouz jienv. Se gorngv Tin-Hungh nouz nor, meih hnamv daaih meih nyei maengc haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv nyei fai? Maiv haih lorqc, mienh muoz-doic. Hungh heic nyei mbuo baamh mienh, se gorngv mbuo nouz haaix dauh nor, mbuo zungv oix caux gorngv waac mv zeiz? Se gorngv mbuo nouz haaix dauh nor, mbuo zungv hnangv nor aengx haih ceix fuqv bun ninh nyei fai? Haih daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Se gorngv mbuo haih zoux duqv hnangv naaic nor, longx aqv, weic zuqc naaic horpc zuqc zoux nyei. Mv baac mbuo baamh tong nor, se gorngv mbuo nouz mienh nor, hnangv nor maiv haaix dauh oix gorngv longx, maiv haaix dauh oix ceix fuqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nouz dongh maiv mietc nzengc loz-maengc nyei mienh, dongh laengz nzuih nyiemc benx Giduc mienh mv baac maaih maengc gan loz-maengc. Naaiv se Tin-Hungh nouz. Tov Ziouv korv-lienh tengx meih caux yie, maiv bun Tin-Hungh nouz mbuo nyei maengc, weic zuqc ih zanc mbuo duqv mietc nzengc loz-maengc mi'aqv. Maiv gunv benx sin zaangc hanc nyei, gunv benx m'zing hanc nyei, hnyouv hanc nyei jauv, mbuo mietc mi'aqv. Naaiv se zien zoix yungz daaih nyei maengc nyei da'yietv nyungc oix zuqc zoux. Da'nyeic, yiem da'8 yiemc mingh taux da'9 yiemc gorngv, guangc nzengc loz-maengc, fai guangc nzengc mbuo zoux nyei loz-maengc. Yiem da'8 yiemc, mv baac ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic, maiv dungx nouz mienh, qiex jiez nzorng mienh, maiv dungx gorngv doqc mienh fai longc meih mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc waac-cou. Laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, guangc loz-maengc, guangc nzengc loz-maengc, yiem hnyouv hanc oix nyei zuiz, nouz mienh, qiex jiez, nzorng mienh, gorngv doqc mienh, fai longc mbuo nyei nzuih gorngv waac-cou. Naaiv deix yietc zungv loz-maengc oix zuqc guangc. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo longc mbuo nyei nzuih hnangv haaix? Mbuo longc mbuo nyei nzuih gorngv waac-cou nyei fai? Se gorngv corc maaih nor, oix zuqc simv fai oix zuqc guangc, weic zuqc maiv haih biux mengh taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo nyei nzuih longc ceng Tin-Hungh, longc daux gaux, longc doqc Ging-Sou. Nduqc norm nzuih maiv haih longc gorngv waac-cou. Naaiv norm nzuih maiv haih longc nzorng mienh, gorngv doqc mienh. Se gorngv mbuo longc naaiv norm nzuih ceng Tin-Hungh nor, horpc zuqc benx nzuih dongh buangv nzengc Ziouv nyei hnamv, buangv nzengc Ziouv nyei en, ceng Ziouv, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Maiv horpc zuqc maaih fai longc mbuo nyei nzuih ceng Tin-Hungh yaac longc mbuo nyei nzuih gorngv waac-cou. Tin-Hungh maiv haih duqv zipv njang-laangc. Se gorngv mbuo hnamv taux loz-hnoi fai hnamv taux jaa-sic dongh longc yiem Tin-Hungh nyei singx dinc, longc yiem Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei ziangh hoc, oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc caeqv daaih lengc jeiv longc yiem ndopv-liuh fu-sux Tin-Hungh. Maiv haih zorpc yiem biauv zong longc mv zeiz. Maiv haih longc bunh, maiv haih longc cing-nzengc nyei yiem ndopv-liuh liuz dorh nzuonx mingh yiem biauv longc. Weic zuqc naaic deix jaa-sic se lengc jeiv weic bun Tin-Hungh longc. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, se gorngv hnamv taux mbuo nyei nzuih, hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei nzuih nor, mbuo maiv horpc zuqc longc mbuo nyei nzuih aengx gan loz-maengc, aengx bun mienv longc fai aengx bun Saadaan longc mbuo nyei nzuih zeux mienh, gorngv doqc mienh, hoic mienh fai gorngv waac-cou, weic zuqc mbuo fongc horc maengc yaac fongc horc mbuo nyei nzuih bun Tin-Hungh mi'aqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix zuqc guangc nzengc loz-maengc. Da'faam, oix zuqc zuqv jienv siang-ziangh maengc. Da'10 mingh taux 11 Ging-Sou gorngv, aengx duqv siang-maengc. Naaiv nyungc siang-maengc zeiz maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc ceix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic bun meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Hnangv naaic, Janx caux Yiutai Mienh fih hnangv nyei maiv ganh nyungc. Jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei, maiv gan Janx-Gikc nyei leiz fai yiem lomc nyei mienh, zoux nouh nyei fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv maiv ganh nyungc. Mv baac Giduc se yietc zungv, yaac yiem yietc zungv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien zoix yungz nyei mienh oix zuqc zuqv jienv siang-ziangh maengc, duqv Giduc zoux ziangh maengc. Naaiv nyungc ziangh maengc se yiem haaix? Ging-Sou gorngv, naaiv nyungc siang-maengc zeiz maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv weic bun meih mbuo hiuv duqv nzengc ninh ganh. Naaiv nyungc ziangh maengc yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc zuqv jienv naaiv nyungc siang-maengc, duqv naaiv nyungc siang-maengc nyei eix leiz. Ging-Sou fiev porv mengh bun mbuo gorngv, hnangv mbuo zuqv lui-houx, hnangv mbuo zuqv lui-houx, loz nyei mbuo haaix nor jaiv guangc mingh, liuz lorz lui-houx siang nyei daaih zuqv jienv. Naaiv se ninh nyei eix leiz, bun mbuo bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei jauv, hnangv mbuo zuqv lui-houx, yienc lui-houx. Se gorngv mbuo nyei loz-lui-houx la'hlopv zueiz, maiv lamh longc aqv, mbuo oix zuqc jaiv guangc liuz aengx zuqv siang-lui-houx, dongh cing-nzengc nyei, dongh maiv la'hlopv nyei lui-houx, weic bun mbuo cing-nzengc, weic bun mbuo mingh haaix, haaix nor, maiv zueiz, mingh haaix maaih mienh a'hneiv jiu tong. Mv baac se gorngv loz-lui-houx zueiz, huonh-huonh nyei nor, mingh taux haaix, haaix nor, maiv haih benx ndaang nyei qiex, benx zueiz nyei qiex. Mienh yaac maiv haih haaix nor duqv zipv ndaang nyei qiex yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se ninh nyei eix leiz gorngv taux zuqv, gorngv taux zuqv jienv siang-ziangh maengc se dongh naaiv. Hnangv mbuo zuqv siang-lui-houx, mbuo bun Yesu goiv yienc mbuo nyei maengc. Naaiv yietc zungv se yiem Tin-Hungh daaih, hnangv ninh nyei fangx zeiv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo zuqv jienv Tin-Hungh nyei lui-houx fai zuqv Yesu liuz mbuo nyei maengc hnangv ninh nyei fangx zeiv zuangv ninh camv jienv faaux. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv hnangv naaic, maiv gunv benx Janx fai Yiutai maiv longc jienv. Maiv gunv duqv jiex gaatv nyei mienh fai maiv jiex gaatv, maiv se maiv zeiz longc jienv. Maiv gunv benx Janx-Gikc, maaih Janx-Gikc nyei leiz fai yiem lomc nyei mienh, maiv duqv doqc sou nyei mienh, zoux nouh fai duqv bungx nqoi nyei mienh, yietc zungv maiv ganh nyungc. Eix leiz maiv gunv meih cuotv seix benx haaix nyungc mienh, meih benx cuotv seix benx Janx, meih cuotv seix benx Yiutai Mienh, meih cuotv seix benx Janx-Gikc, fai cuotv seix yiem lomc, fai cuotv seix benx mbuo Iu-Mienh, cuotv seix benx haaix fingx mienh yaac baac, maiv ganh nyungc, maiv longc jienv. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh, Giduc se yietc zungv yaac yiem yietc zungv eix leiz. Ziouv Yesu Giduc bun meih caux yie duqv juangc maengc ziangh, benx zoix yungz daaih nyei mienh, benx Ziouv nyei jiu-baang. Meih cuotv seix benx Yiutai, meih maiv qiemx zuqc aengx cuotv seix benx Janx. Meih cuotv seix benx Janx, meih maiv qiemx zuqc mingh benx Yiutai Mienh. Meih cuotv seix benx Janx-Gikc, meih cuotv seix yiem Lomc, meih cuotv seix yiem ndiev mungv, benx nouh fai benx bun nqorn nyei mienh, mbuo maiv haih tiuv naaic deix jauv yiem mbuo cuotv seix nyei jauv. Mv baac mbuo haih tiuv mbuo nyei maengc, haih tiuv mbuo nyei sienx fim. Maiv gunv meih cuotv seix yiem haaix, meih haih zoix yungz daaih, meih haih zuqv Yesu nyei maengc, meih haih duqv zoix yungz daaih, se gorngv meih sienx kaux Ziouv Yesu. Meih yaac oix zuqc zorng, oix zuqc zuqv jienv siang-ziangh maengc, cingx daaih haih benx zien zoix yungz daaih nyei mienh, cingx daaih dongh benx dongh Tin-Hungh maiv nouz nyei mienh, cingx daaih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh njoux nyei mienh. Naaiv se jiu-baang. Naaiv se dongh zoix yungz daaih nyei mienh. Naaiv se dongh Ziouv Yesu bun Baulo fin-saeng fiev nyei kuv fienx bun taux Ko^lo^si nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv meih Yiutai, meih benx Janx-Gikc, meih benx Janx, meih yaac duqv benx zoix yungz daaih nyei mienh. Tin-Hungh longc Yesu bun mbuo duqv juangc benx hmuangv doic, bun mbuo duqv zuoqc mbuo nzuonx daaih, nzaaux mbuo cing-nzengc benx jiu-baang fai benx zoix yungz daaih nyei mienh. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Maiv zeiz biauv, maiv zeiz la'bieiv dongh mbuo ceix leiz-baaix dorngh, mv baac benx Giduc mienh. Naaiv se maiv gu'nyuoz. Naaiv se yietc zungv weic zuqc maaih Yesu zoux gorn-ndoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc fai? Mbuo dauh dauh mienh duqv sienx Giduc, mbuo duqv zoix yungz daaih meih fai? Mbuo duqv sienx ninh zoix yungz daaih benx ninh nyei jiu-baang fai? Weic naaiv Ziouv nyei jiu-baang, zien zoix yungz daaih nyei mienh, se oix zuqc mietc nzengc loz-maengc. Tov Ziouv korv-lienh bun qaqv, bun mbuo haih mietc nzengc mbuo nyei loz-maengc. Da'nyeic, bun mbuo haih guangc nzengc loz-maengc, sin zaangc hanc nyei, m'zing hanc nyei, hnyouv hanc nyei jauv, nzuih gorngv nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh, aengx zuqv jienv siang-ziangh maengc, dongh yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv nyungc siang-ziangh maengc maiv haih lorz yiem haaix norm dorngx daaih. Cuotv liuz yiem Zaangc Diex Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz yiem Ziouv nyei kuv fienx daaih. Weic naaiv cingx daaih mbuo muangx kuv fienx se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Weic naaiv dienx taaih nyei mouz deic se weic haaix diuc? Se zunh Ziouv nyei kuv fienx, se bun mienh duqv siang-ziangh maengc, bun meih caux yie dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx duqv zoix yungz daaih maaih ziangh maengc. Naaiv se dienx taaih nyei mouz deic. Naaiv se dongh Tin-Hungh longc dienx taaih zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh haiz duqv ziangh maengc. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun meih duqv benx zien zoix yungz daaih nyei mienh, bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh duqv ziangh maengc, ih hnoi tov meih koi meih nyei hnyouv, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, zuqv jienv ninh yiem meih nyei hnyouv, yiem meih nyei maengc. Naaiv se kuv fienx yiem dienx taaih. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv yiem ih hnoi. Tov Ziouv longc naaiv deix zien leiz dengv jienv dorh mbuo gan longx Tin-Hungh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz nyei hnyouv, bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, haiz liuz Ging-Sou nyei waac, za'gengh benx zien leiz. Tov Ziouv tipv qaqv bun yie mbuo za'gengh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen maaih hanc nyei jauv camv haic, weic zuqc yie mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, maaih sin zaangc, maaih zuiz nyei fiem-fingx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh Ziouv Yesu jiex naaiv baamh gen liouc cuotv cing-nzengc nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux nzengc yietc zungv sienx meih nyei mienh nyei zuiz, bun yie mbuo duqv zoix yungz daaih. Weic naaiv bun yie mbuo za'gengh haih maaih qaqv zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac duqv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, bun ninh mbuo maaih qaqv haih mietc nzengc loz-maengc, haih guangc nzengc loz-maengc, hnangv yienc lui-houx nor. Loz nyei lui-houx oix zuqc jaiv guangc, zuqv jienv siang-lui-houx, zuqv jienv Ziouv Yesu benx siang-ziangh maengc, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc, dongh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, longc maengc longc nzuih ceng taaih Tin-Hungh. Naaiv se dongh Ziouv a'hneiv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc, weic zuqc meih hnamv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Se gorngv ih hnoi yie duqv zoux dorngc haaix nyungc, fai maaih hnyouv hnamv oix zoux maaih benx nyei sic, hnangv yie aengx dorngc Ging-Sou biux mengh nyei waac, tov mbuo yietc hnyouv yietc hnyouv. Se gorngv ih hnoi yie maaih hnyouv nzorng haaix dauh, zoux maux ciouv haiz hnyouv hnamv ndongc haaix nyei maaih, fai maaih waac zoux gorngv beiv maaih zien nyei waac, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Se gorngv ih hnoi yie buangh seix hnyouv nyei sic, zoux bun yie nyei sienx fim haih piatv tin-dorngh, tov Ziouv bun yie nyei hnyouv yiem fim ndiev daaih, orn hnyouv yaac buangv yie zuiz. Se gorngv ih hnoi yie zoux bun Singx Lingh nzauh, zoux bun Tin-Hungh youh haic yie zoux nyei zuiz, hnangv yie aengx dorngc nzunc Ging-Sou dorn nyei waac, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Se gorngv ih hnoi se dongh Ziouv daaih nyei hnoi, yie corc ziangh jienv fai yie nyei sin zuqc daic, yie tov fungx yie lingh wuonh yiem Ziouv nyei buoz, bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.